Hello, hello. Ngailut umtah. Viewers ho le subscriber ho nahiuvin, chutah le leiset koning le um kana mite ho jouse nabonchauvin kum 2026 kum thah Pathen in eihin pui galkai u toh kilhonin kum thah chibai kahin bol soh kei uve. Tuni nikhon jong chomkhat ana live khom kit u hitin, sei ding bol ding um hih jongle kum thah hung lhun toh kilhonin ga kimuto hitin. Dohnom seinom nanei vang le kiphalam lou beh in doh jing thei u ahi. Pathen in damna phat pha eipeuvin, kum 2025 te ho damsel a eihin pui galkai uva, tu kum thah kum 2026 te ho jong damsel a eimusah uva. Tuni phat jing geiya Pathen in dam hinkho eipeh jiuvin, amasapen in hitobang phat pha eipeu Pau Pathen thangvah in um hen lang. Nangho jong na umnau mun cheh a idam diu tahsan umin, adamlou ho jong, ana damlou ho Pathen in damna hatna eipeu hen lang. Akilungkhat lou te jong, kinepna kum thah hi bang hin, kilungkhatna kum thah hung hihen lang. Adam thei lou te dingin jong damtheina kum thah hung hihen lang. Ahat lou te ding jong hatna kum thah hung hihen. Ti chomkhat amasapen a kahin seinom hin tin. Means Kuki Zalengam vlog kiti hi tulai hung kibol lou ahitan. Ajeh chu hetsoh kei diu hin. Boina jat chom chom kinei jeh hin. Lungdei bangin, nangho lungdei bangin vlog hung kibol jou tapon. Pathen in phasah le mabana hi chena ding, vetna ding tampi hi hung kigol lha tan, hijeh hin taona kigeldoh jing u hite. Pathen in phat pha vaikon theina koi uva ahile, Patikaicha, nangho vet nom nom jong, ichennau Kukiland gamsung, Zalengam, muntin gamtin a hi vet ding, chena ding, vana ding tamtah umin na. Chu hi thanop umin, kei jong katou thim thei tapon. Hichun thanom tah in nangah un lang, thanom tah in kinem tah in nangah uvin lang. Kinem le lou beh in nangah u hitin. Aban lou hi lang lang iche diu ham. Kol lang lang in iche mi thei u hin na. Tale, Kukiland gamsunga, Zalengam vlog ibolna, ihin bol kit na ding uva hin. Chena ding mun jong phatah tah umin. Hoitah tah aumin. Hijeh chun nangho jong thase lou beh in. Hiche Means Kuki Zalengam vlog channel hi ajapha chan, ahepha chan in leiset koning lum kana mite ho jousen neihin support jing un lang. Chutah le, eingailu a, eihin support jing a, eihin tilkhou jing a, ngailutna neitah a ka video ho eina vetchaipi ho jouse, ka ngailut viewers ho nahiuvin, subscriber ho nahiuvin, chutah le sopi u le nao, nu le pa te akhang, leiset koning lam kana mite ho jouse nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin. Kum bul a pat in eihin boipi uvin, tuhin 3K chu ihung lhing tauvin, nachung cheh uva kipa thu kahin sei masan. Chun tuni khon jong kipa thu seikhom ute, tia chu live stream hung kibol hi. Hichun hung lut thei thei hung lut un lang. Nadoh nom nom jong nin doh thei u hi. Fishing lampang hi chom hung kikhai phot ding hitah jeh ahi. Vlog lang kiche ding tan na. Hoilai lai che diu ham, hoilai lai ivet diu ham, ti ho chun ilunggel chu in seikhom u hitin. Hiute, ti chu. Tuni kho date 12. 11. Date 11, alha 1, kum 2026. Sunday. Pathen ni. Eiho Christian te tonlai pan ana chepiu. Tuni nikho hi tahsan chate dinga choldo nikho. Sunday ni hilou, choldo nikho theng, choldo nikho tah kinit jing. Imu uvin, jingkah khovah apha imu uvin, amaicham phung ibel uvin. thah lha thah ahung lhun toh kilhonin, Pathen in imusah nau toh kilhonin, lunggel jat chom chom inei diu tahsan umin, sum le pai hoiya kimu ding ham tia holna ding lampi ngaito mihem tampi um diu hin. Chutah le damlou a lupna jal khona lum a dam ding ngaicha mihem tamtah um diu tahsan umin. Na. Ipi jongle hinkho hi Pathen ahi bouve, sopite ho. Hinkho hi Pathen ahi jeh chun, ileiset hinkho damlai ni phat chomcha inei sung uva hi, eihon ibol diu itoh diu thupi pen chu thil dang hilou, Pathen in eingansena kin ho, lhagao mangthai ho huhdohna, lhagao lamvai ho ama angsunga puilutna, puilut ding, hiche hi Pathen in asemsa leiset mihemte ho eingansenau kin thupi pen khat chu ahi. Nge leiset na, leiset mihem kihina lai jeh chun, sum le pai hol lou thei kilou, neh le chah hol lou thei kilou ahi. Hijongle amasapen a, ijakai neipa hingjing Pathen, ama itoh ithamna, ilunggel isei isahna, ivaikun ivailhunna a, alunglhai a, akipa ahile, ijakai neipan ijakai eipeh thei ahi ti sumil pou hite. Nang le kei chih jeh a, nang le kei hat jeh a, nang le kei bol thei vanga, imacha itohdoh umlou, iseidoh umlou, isei thei umlou, igel thei umlou ahi. Ijakai hatna eipepa, chutah le ijakai chihna eipepa, chutah le ijakai seitheina eipepa, ijakai vaikon theina, vailhun theina eipepa, hingjing Pathen eingailu pen ama kin bol dingin ikitem cheh uvin, hijeh chun tahsanna lama kipumkhat jing u hitin. Kino. Kachanu hung dah let let nei ve vin. Kachanu hung dah let let nei ve vin. To thum thum na to le. Hi, hello. Welcome to my live stream, Min's Kuki Zalengam vlog. How are you? Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year. Jing chan ngan thei ta chu. Ada dia. Super Sara. King tarupa. Boy. Myanmar, wow. May God bless you and guide you in every moment. May our Lord our God be with you, all my beloveds. Phaten nasim ta. Mukbang ibol diu chu. Muntina um kangailut kanam mite ho jouse, tisanga hoijo le phajo a ivaikon jing thei uva, chutah le ichannel hi akhantou jing theina dingin No support na nasatah in kingaichan, hijeh chun thase lou beh in, khut kih lou beh in, ajapha chan in hiche Min's Kuki Zalengam Vlog kiti hi. Support nahin bol jing diuvin ngailut tah in Pakai min in kitem kit uve. Ibol itoh ho jouse Pakai Pathen loupina dinga, thangvahna dinga ibol diu ahin. Hijeh chun thase lou beh in, iche theinau, iva theinau, tua i umnau leiset chunga vet thei kidang dang, thil kidang dang, Pathen thilsem kidang dang ho hi mihem bol thei imacha umlou ahi. Ijakai Pathen in imit tah a eimusah u ahin, ikeng tah, itahsa tah a eicholutsah jiu ahin. Hijeh chun vannoi leiset a thunei vaihom ho jouse sanga chungnung jo, ijakai neipa, hingjing Pathen, ama lungdei lama hinkho mang cheh dingin kum thah ahung lhun toh kilhon hin ikitem cheh uvin. Hia hi, mihem in iche ivana jouse ahi. Pathen in eilhonpi jinge, Pathen in eiumpi jinge ti hi geldoh ahile, thilse bolna ding second khat cha kinei lou ahi. Thilse gelna ding, thilse sei ding second khat cha kinei lou ahi ti hi suhmil lou beh diu ahi. Hia hi hinkho hi Pathen a hin nang le kei a hilou ahi. Aman eipeh ahin, aman adei phat phat na kilah jing thei hinkho ibouve. Kiletsahpi thei hilou, kihoithosahpi thei hilou. Pathen in tibah kikimsel a eisem u hi, ama thangvahna ding, ama choiatna ding, ama vahchoina dinga eisem u ahi. Nang le kei tobanga tibah kikim lou, tibuh kikim lou ho khun, tibuh kikim ho hi a-ochat ahi. Amaho bang khun, kei jong katibah kikim hen, kakhut le keng kikim hen lang, lam kijot thei hen lang, thu kisei thei hen lang, thu kija thei hen lang, kho kimu thei hen lang. Pathen loupina ho hi leiset kolning lia hin kivah le hen lang, Pathen loupina ho hi imit tah in kimu hen lang, ikeng tah, itahsa tah in kichonlut hen lang, Pathen loupina ho hi kiphongdoh thei le ti hi mihem tamtah hin agel ahi. Ahivanga agel vanga amu thei lou, achotlut thei lou, amu phah thei lou ahi. Ahivangin Pathen in nang le kei tuni chan geiyin damna eipe nalaiyin, mu thei, sei thei, ja thei, he thei, che thei jin eikoi nalaiyin, hiti ho jouse jal a Pathen ithangvah diu ahi. Hijeh hin kum 2025 hin galkai uva, kum 2026 te ho Pathen in damsel a eimusah te ho hi Pathen mi ngailutna vang hibouve, Pathen mi hepina vang hibouve ti suhmil lou beh diu ahi. Muntina um kanam mite ho jouse, hijeh chun leiset hinkho damlai ni phat chomcha nei sung uva hin Pakai natong dingin kipedoh u hitin, tunin khun jong Pathen in ama angsunga hung kile dingin eikou jing uve. Pathen in ama dalha a, ama jamsan ho jong anungsun deh pon, kasemsa, kalim le kamel a kasemsa kachate hi nikhat le ka angsunga hung kile tei ding ahi, ti hin eingah jing un, itile ahung kile kit dem ti hin eingah jing, eikou jing uve. Hijeh chun avaigei masang hin hingjing Pathen kom bel u hitin, nai u hitin, insunga jong akitoh lou ho jong phatecha'n kum thah, lha thah ahi toh lungthim thah gel u hitin, thilpha gel thei lou ho jong thilpha gel theina lungthim podoh u hitin, ihinkho pumpi hi Pathen a pelut u hitin, insunga dammo veiset jeh ham, toh le thil neocha cha jeh ham, min insung Satan lhepna ho hi kijosah got pou hite. Hijeh chun Bible in, Pakai chu kelngoi china eichingpa ahi, keima lhasam ponge. The Lord is my shepherd, I shall not want. Hijeh chun, tuni nikhon jong Pathen in damna phat pha eipeh te ho hi sumil pou hitin, koi hile lungthim kisih a Pakai Pathen hing hin jona, ama lam kat jing ho chu anunnom u hin, koi hile Adihna lou, adihlou kihetna sasa a, them kichan ho hi avangse hi. Hitobang mihem chu alungthim sunga kisem thahna ding lungthim jong agel theilou ahin, thilpha kiti jong ageldoh theilou ahi. Hijeh hin mihem in eima seibou hi dih hen, pha hen iti phat le, kiton umlou ahitai. Hichun, hitobang lunggel, lungthim, Satan, Diabol thaneina lunggel nei ho jouse chu tuni khon jong kum thah hi ding lhon ahi. Pakai hing jot phat ahitai. Hosea bung 6 chang 1. Hung uvin Pakai henga kile kit taute, ti chu. Tuni khon jong Pakai Pathen ama henga kile kit ding eikou jing uve, eingah jing uve. Koi hilou vannoi nopsahna hinkho mang ho jouse, hinkho mang nalai ho jouse, Pakai Pathen in angsunga kile dingin eingah jing uve, ti hi sumil pou tin, geldoh jing hite. Leiset nopsahna hinkho mang nalai ho jong ngau hitin, insunga ji le cha, nu le pa, u le nao, te le khang, tu le cha, lungnop mona hung pai lhau hitin kum thah ding lhonin, jeh in peace, chamdel a hinkho mang ding hin kitem cheh uvin, jeh chun i umnau mun cheh a Pathen geldoh hitin, i khangdon lai, i hat lai, i khangdon lai ni, hat lai ni, thilpha toh thei lai ni ahi, i khut i keng, i o, i lei le i kam, i tahsa pumpi hi lhang dingin Pathen in eikou jing uve ti hi khangdong hon sumil pou hitin, khangdong seh hilou minu mipa achat thei nalai hon sumil pou hite. Hichun tuni khon jong Pathen in kum 2025 eihin pui galkai uva, kum 2026 eihin puilut nau kipa thu sei ta goma, chomcha khat ka nam mipite ho koma i lunggel seina le kipa thu seina kahin nei ahin, jeh chun leiset kol ning lam ka nam mite ho, tale ei ngailu a, ei support jing, ka ngailut umtah viewers ho le subscriber ho, tale ngailut umtah, ja umtah, nu le pa, pi le pu, loi le pai cheng, na chung cheh a kipa thu kahin seiyin, mabana jong achesa phatna nei support na sang hoi jo cheh dingin aja phachan, ahe phachan in Chimin Kuki Zalengam Vlog hi support nahin bol uva, tale subscribe bol nailou hon jong subscribe nahin bolpeh uva, like bol ding sumil pou, like, share, subscribe nahin bolpeh cheh diuvin jong Pakai minin ngailut tah vel vel in kitem kit uvin ahi. Chun, i umnau mun cheh a damsel sel leu tin Pathen in eiumpi jing tauhen. Tuni kho dinga live stream bolnau chan chu hintin, aban video phat le damsel a kimuto thei kit ding uvin Pathen in i umnau mun cheh a eiching jing hen lang, damna hatna toh eimapui jing tauhen ti chu tuni nikho a kipa thu seina le nei ngailut nau, nei support nau chunga kipa thu seina le Pathen mapuina ho, aloupi dan ho imu nau a kona Pathen koma kipa thu isei nau hichan chu hung hintin, aban video phat le damsel in kimuto kit tautin, aban video ana ngah jing dingin, thanom tah ana ngah jing dingin kitem cheh uve ti chu tuni kho dinga Min Kuki Zalengam Vlog a kona ngailut temna le kipa thu seina kanei intin, kakibonchauvin damsel sel tauvin.